KAK identifika funsionáriu públiku barak viola oras servisu. Durante ne'e ekipa konjunta husi Komisaun Anti-Korrupsaun hala'o inspesaun ba instituisaun governu sira ne'ebé kobre ona ba ministériu haat iha Dili, no husi inspesaun ne'e ekipa konjunta identifika funsionáriu públiku barak mak viola oras servisu, no mós uza patrimóniu Estadu fora husi oras servisu. No relatóriu inspesaun ne'e KAK submete ona ba Komisaun Funsaun Públika hodi foti medida. Servisu ida-ne'e deteta no deskobre ona asuntus lubuk ida ne'ebé iha tendénsia ba prátika la di'ak iha administrasaun públiku ne'e nian. Ita atu hatete de'it dehan númeru hotu-hotu, tanba husi instituisaun haat ne'e tun ba deteta, relatóriu hotu-hotu ita hatama iha Funsaun Públiku. Númeru hotu ita la halo kontajen kona-ba ida-ne'e. Maibé hatudu momoos indísius forte dehan funsionáriu sira halo violasoens ba tempu boot tebetebes. Bá tarde, asina nafatin 8 horas. Fila sedu, asina nafatin 5:30. Hatudu dehan violasoens boot. Estadu lakon prejuízu boot ida ba hahalok sira-ne'e. Iha parte seluk, peculato de uzu aas. Iha tiha ona leis ida kona-ba despaxu ida momentu Primeiru-Ministru nian, anteriór nian, hasai tiha ona despaxu ne'e, funsionáriu kargu xefia sira, sira simu tiha ona subsídiu ba utilizasaun, kona-ba utilizasaun veíkulu sira, motorizada, buat sira-ne'e. Maibé no fim, uza sala nafatin hela. Simu tiha osan, di'ak tiha, sasán uza nafatin, ne'e servisu fatin, koko atu privatiza nafatin hela sasán sira-ne'e. Aleinde ne'e, tuir dadus husi ekipa konjunta Komisaun Funsaun Públika, rekolla husi instituisaun Estadu balun, funsionáriu 15.000 resin mak komete irregularidade, hanesan la tama servisu liu loron tolu ba leten sein justifikasaun. Nune'e Komisaun Funsaun Públika sei ko'a funsionáriu sira-nia saláriu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.